selamat pagi, siang, sore Bunda Panda. Aku mau nyobain masakanku nih, ikan kuah kuning asam pedas ala aku. Yang belum makan, belum makan. Kita berdoa dulu ya Bunda Panda. Amin. Mari kita makan, kita coba ya ikannya. Ini dia ikannya. Coba. Kena sendok Bunda. Yang belum makan, mari makan. Cabai biji-biji. Ini rasanya asam pedas Bunda Panda.